venu d'abord de remercier M. Zoran Zoranovic, qui en sa qualité de ministre de la Défense a accepté que le centre média du ministre de la Défense abrite cette cérémonie qui marque le 57e anniversaire de l'indépendance de la Géorgie. Je et j'adresse mes remerciements à vous tous d'avoir accepté d'honorer de votre présence ce moment symbolique. J'ai décidé de prendre en main sa destinée. И за кој ми част, што данас се тоа сам и прилику на председање овој зборника да, като обележувам 55 година независности Алжира, али и наше предместо, кое од тих 55 година е нераскидиво, подсетим вас на тоа колико е тоа предместо јако, а такođе и да изразим и захвалност и да кажем да ми е част што сам имао priliku da napišem predgovor za ovu knjigu. Živo Beograd, javno je knjigu Alžir Beograd i bilje prijateljstva 1960-2017. Kojom želim da prinesem svečano obeležavanje velikog jubileja 55. godine pobede, nečastne pobede Alžirske revolucije, justicija Alžirske nezavisnosti. Još jednom,